Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media anchor, dec bidecót asé de Rohingya bái boin beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya, Allaye beggúnore háfazot rakók. Ekkán fura duniyar musolman de fura duniyar decóttolla ekkán perecanir hóbor. World Health Organization, WHO r dase director Doctor Tedros or torfóttun fura duniyar maincóre ekkán beci perecanir sáñte huñciyari diyé, ziyán hás gorí zibá COVID-19 biyaram tora hótara, ar ibár modde beci manúic biyaram loi duk fa, zibá niki monkeypox buli hoi biyaram nam diyé, ar zibár modde fattór dhikká héndilla gaar modde agagura dase hodún fura uçí zagói, fura uçí baade manúicottú matá gura hoó goré, gaa uta, gaa hañfe, baade héndilla gaar rong bodoli zagói, beca beci alamot ókkol hóraf ói giyé. Toi biyaram ibá héndilla Afrikat de, héndilla ziín niki Western country de, Middle East de, héndilla hás gorí Borma de, héndilla Bangladec de, fura duniyar modde hás gorí añára asé de dec iyanor bútore beca beci biyaram ibá lot fa zar. Mumkin manúic ókkolottún huñciyar tákibálla, mumkin aga fisa fura duniyar modde lockdown abbáre dit fare de, héndilla dahá zar manúic ókkolore héfazot rakibálla, kiyólla biyaram ibá héndilla sájar goitté zai niki manúic ókkolottú bason, ar manúic ókkolottú beci norom hálot mukabela gora fore, ze biyaramor zoriya mumkin Rohingya ókkolor de héndilla fura duniyar musolmanor de beca beci manúic ókkolottú jan ókkol hári zaibo de héndilla dahá zar. Hás gorí Arkanor Rohingyalla beca beci dua zorurot. Arkanor modde hospital nai, dabai ocud nai, héndilla modot gorí nai, NGO nai, UN nai, héndilla Rohingyalla hono safety nai. Zodi ki biyaram ibá Allah no goró Khuda nasta yó hoódde Rohingyalla hono héfazot entezam nai. Ítalla hoitó saidde fura duniyar ziín niki Rohingya activist daidor murubbi ókkol asé, Arkanor maincólla dase modot foóñsaibálla, Arkanor maincólla háiddo foóñsaibálla, incállah onora kucíc goró. Onorar kucíc, onorar duniyar muúntu abas no tuló dile Rohingyar beca beci jan ókkol hári zaibo. Héndilla Arkanor bútore beca beci Rohingya ókkol gulir zohóm de, héndilla ziín niki héndilla afus óiye de, héndilla beca beci Rohingya ókkol jan ókkol hári giyé de asé. Te incállah onora beggúne dase diyan diyé na, hás gorí Allah dase zibá monkeypox biyaram bari aiyér, ibáttu Allah héfazot rakibálla, fottí ekzonore Allah cánti rakibálla, kamiyabi rakibálla, mumkin añárar mozlum Rohingya ókkol héfazot rakibálla dua gorí. Ar hás gorí beci perecanir hotá uán, Bangladecót to biyaram ibá sájar gorí kemor bútore mumkin ódde Rohingyar fuaindor beca beci Rohingya ókkol jan ókkol hári zai fare. Allah beggúnore héfazot rakók, summa amin.